Amabati atagira imigongo bita tôle plate mu kinofunofu n'amabati ashobora guhingurwamwo ibikoresho bitandukanye bikoreshwa mu nyubako zitandukanye. Rugeramugabo Jean Claude amaze imyaka akora ako kazi ko guhimbagura no guhingura mu mabati bita tôle plate ibitandukanye, aratuyagira ibitandukanye. Atangura avuga ibikorwa muri ayo mabati n'ingene wewe yize kubikora. Urabona ibintu bitandukanye, ubwoko bwinshi, hari ubwoko bwinshi mutabonye. Zirya ni gouttière. Imireko. Imyeko. Imireko. Gouttière. Ukaba n'uburyo bupande mwabonye zimwemo utuntu bita louvrage, ukaba n'ibindi dukora byinshi bitandukanye, nk'ubwoko burenga 20 mutabonye. Aje mu kubitangura kuba muri 2008 nyine urabitangura, urabyiga nyine kumenya mesure kugira ngo biharukorera ari nka 13, 15, 16, 18, 20, bivana na mesure umuntu aba ashaka. Umuntu akoresha dimension ziwe bivanye n'ukuntu ziwe imeze. Babaza bakora bagura ibintu bisanzwe bikoze, uba ukeneye commande, n'ahandi uje ugura usanga muri magasin, urakora rugashira muri magasin. Ukeneye dimension y'iwawe, uraza ukagutore, uca uzingisha kuri mesure ukeneye, dimension uba ushaka n'izikoresha. Kandi ku bisanzwe iyo ibikoze hirya twakoze ushyira muri magasin, uje wikeneye ushika ugura ugenda gukoresha. Guhembwa bivana na nyene magasin, kubera aba yaguze imeze n'imashini. Umwuga wo guhimbagura amabati bita tôle plate hagahingurwamwo ibikoresho bitandukanye ntukorwa n'abantu benshi, haba mu Burundi eka mbere co kimwe no mu karere Uburundi burimwo. Uba ubu nyene niho bitanguye kuba bikoramwo abantu batari bake, n'ahandi bihora bikora abantu bakenya rwose, kuko kugeza n'ubu nko muri Kongo babikurira ngaha, Kongo ntibirashikayo rwose. N'ubu baguze imashini yikijanye muri Kongo, akagenda y'Umurundi nyine asabwa kumenya. Kubera ubuke bw'abantu bazi guhimbagura amabati bakayakoramwo ibitandukanye bikoreshwa mu nyubako, ntibigera babura ico bakora kuko bakorera ahatandukanye, nk'uko vyemezwa na Rugerimigabo Jean Claude yaboneye izuba abakora uyo mwuga. Tuba dukora, si iyi saha gusa dukorera, dukorera ku mamashini menshi. Aha turakora hagahera, twimukira ku zindi mashini tugakoranaho. Nta kuja kwiba, uraronka duke nyene ukemera ugakora, ukaronka ayo make make kayemwe. Ku bantu bakengera imyuga mito mito harimwo umwuga wo guhimbagura amabati no kuyakoramwo ibitandukanye, Rugeramigabo Jean Claude arabavunira urugohe. Nakubwira akazi k'umuyoro imicafu, uronka amafaranga, nta ngorane. Aho uwo muntu we bakengera ngo umuntu ariko arazinga i fer à béton cyangwa ngo yikore isima, sinzi abayikora abo ubona nawe ahantu bayegamiye abona. Co kimwe n'iyindi myuga yose, guhimbagura amabati ukayakoramwo ibindi bikoresho vyo kubaka harashika bikagiramwo ingorane. Ushobora kubikora nabi, wabipimye ugasanga ubikase nabi, aho urashobora kubireka, kubera ko ni za ntambamyi zishobora kukuvako wabikoze nabi. Waguhaye mesure ukabimugirira nabi, avuga ngo naguhaye ama tôle yanje, umenye ibintu byanjye bimeze neza, kigira nk'izo ngorane, ugaca wumva ngo uhombeje ibintu by'ibihumbi 500, miliyoni. Aho za ngorane rero zica ziza mu wowe waremeye ko ibyo bintu ubizi, none kumpaye ibintu, ibyo nakubwiye si byo wakoze, si ibintu byanjye kugera. Guhimbagura amabati hagakorwamwo ibindi bikoresho vyo kubaka bitandukanye n'umwuga nk'iyindi yose, kandi uratunze abawukora n'imiryango yabo. Ivyo bivugwa n'abasanzwe bakora uyo mwuga. Kirazira rero gukengera umwuga, nk'uko babandanya babivuga.